Beutôi peue? Beutôi peue, beutôi peue? Pelabuhan peue nyoe, Pelabuhan Susoh? Inoe bak nyoe, bak Pelabuhan Susoh inoe. Sang si Boy na jak keunoe bak duek-duek watèe woe acara Bang Lah na, bak pelabuhan nyoe. Pelabuhan Susoh. Ka lheueh keu lokasi ya, cuma keu ho lé hati teubiet lagi bang. Cuba atau ponsel untuk Pelabuhan Susoh ha, jak arah pelabuhan. Halo. Wala kalo. Bye-bye. Ha? Halo? Ha? Di ini, di Pelabuhan Susoh yang tempat kita duduk kemarin tu. Yang waktu pulang acara Bang Lah tu. Chandra, di mana? Di Pelabuhan Susoh, pelabuhan. Halo, halo. Halo, di Pelabuhan Susoh. Halo. Oh, mak oi, jaringan. Jaringan ah. Ya, di nyoe, di Pelabuhan Susoh, bak teuh untuk watèe woe acara Bang Lah nyan. Ah, berarti si Jamal awak ni. Na simpang? Berarti na Jamal. Na, Bang. Kau nya, bai, lebih lah, lebih lah. Tunggu lah. Kita boleh lah. Lebu lah. Ni ke? Bak-bak lah baju, pat lebu. Tajak kena tu. Bak peugah abang bang dalam surau. Ha? Anjir. Ha? Dah. Aman. Dah. Peue ya? Jak tu, jak tu. Jak. Pukok, jok péng tu. Anjir, tetek.